Ei, ta pelgabki inimesi. Väga kohtlane tüüp. Vist oli pausa, siis tuli teine ring. Noh, hästi loomulik lammaste ajamine tegelikult, et ajaja läheb ise rahulikult vees, lambakere järgi ja koer on tagasi. Normaal oludes täiesti ideaalne liikumine. Et võib-olla teistele selti omanikele ka, et noh, saab küll selti kajada. Et ise peab hästi aktiivne olema seal liikuma ja seina ääres just aitama sinna vahele, et lambad ei läheks sinna seina äärde. Tegelikult lambast tuleb iga inimesed järgi, et tal ei ole nagu vahet. Aga vaata, kui ta kinni läheb, siis sina tuli ilusti, ta tuleb sulle järgi, siis sinna saame selle väikse seal teksi rähi, et muidu ta ikka naljalt, noh, ikka väga ei lükka teda sealt lahti, kui ta ikka tahab seal lammast kinni on. Ei, seda küll, jah. Thank you.
Hakkab küll töötama ju. Koerad on tubli ju. Koer teeb sul ideaalselt tööd. Sa vaikid täiega. Ta imetleb lambaid ja koer teeb töö, kogu töö ära. Ja, nüüd sa jälle oled seal vahel. Хорошо, молодец. Tiffany, ole vait. Väga tubli. Tubli, tubli. Хорошо. Молодец. Хорошо, Сима. Молодец. Koera vahele ma julgin toppida. Koera või sinna vahele julge toppida. Miks? Proovi. Ei mitte kahe lamba vahele, just aia ja lammaste vahele. Oot, väga hea. Sai laudas sai välja siis. Pesime puhtaks. Siva. Natuke sai.
Ei, väga tubli. Natuke sai.